Bagan atue, jerang ane. Tatin lokke jera duna ane. Kangke tala tena. Unturem te dinem huilo. First time untur putu bík bagan nok. Di botte bolang kuma naike, hisabi jup kuma. Tena. Bagane. Katola. Bedekum. Bík bagan milie. Group group kadung, pottene kadung, amene kadung. Katola. Tena. Bík bagane. Ini first time edung. Ene kom, ema dane he, amene kom kadung katola. Delok ede de next e. Delok kete de. Angki tala tena group group e. 1200 nganna ko kadunek. Dena. Ba ome. Ome kitinga ane lo keboy, upa untur ke bulu. Kangkitola.